Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ дарддӕр бӕрӕг кӕнынц республикӕйы фӕндӕгты уавӕр. 2017 азӕй нырмӕ ӕххӕст кӕнынц сӕрмагонд проект «Карта убитых дорог», зӕгъгӕ. Картӕмӕ фӕндаджы уавӕры тыххӕй хъусынгӕнинаг бахӕссыны фадат ис республикӕйы алы цӕрӕгӕн дӕр. Ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ дӕр фронты уӕнгтӕ бахӕццӕ кӕнынц бӕрнон ведомствотӕн. Цавӕр аиппытӕ ссардтой Мӕздӕджы фӕндӕгты, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ, дӕттӕм ын ныхасы бар. Фурмановы номыл уынджы цы фӕндаг ис, уый бындуронӕй сцалцӕг кодтой 2010 азы. Йӕ уӕлцъар ын раивтой, фӕлӕ люктӕ домӕнтӕм гӕсгӕ нывылгонд не рцыдысты. Асфальты ӕмвӕзадӕй дӕлдӕр сты. Уый та домӕнтӕм гӕсгӕ раст нӕу. Фурмановы ӕмӕ Шевченкойы номыл уынгтӕ кӕм баиу вӕййынц, уым специалисттӕ фӕбӕрӕг кодтой цалдӕр хъӕндзинады. Здесь, знаете, нарушения грубейшие налицо. Здесь, во-первых, вновь отремонтированная дорога, но вместо того, чтобы ее уровень люка поднять до дороги, еще и налепили на этот люк очень много бетона, который уже начинает разрушаться. И тут же рядом с ним стоит люк, который вообще в уровень с дорогой не поднят. И все стекается туда. Поэтому То есть, получается, оба случая грубейшие, да, грубейшие нарушения в метре друг от друга, это все надо исправлять. Дарддӕр Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ сбӕрӕг кодтой Октябры 5 азы уынгӕн йӕ фӕндаджы уавӕр. Ам дӕр ӕй хӕрзӕрӕджы сцалцӕг кодтой. Фӕлӕ дзы цалдӕр люкы фӕндаджы уӕлцъарӕй 4-6 сантиметры дӕлдӕр сты. Шофырты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый фӕндаггон змӕлдӕн хӕссы зиан. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст нӕу, люктӕ асфальты ӕмвӕзадыл скӕнын хъӕуы, кӕнӕ сӕ хъӕуы фӕндагӕй айсын. Хӕдтулгӕйыл цӕугӕ шофыртӕн хӕссынц къуылымпыдзинад, афтӕмӕй фӕндаггон фыдбылызӕй дӕр тӕссаг у. Иуӕй-иу уынгты люкты сӕртӕ асфальты бын фӕкодтой. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый у уагхӕлд. 1 сантиметрӕй уӕлдӕр кӕнӕ дӕлдӕр фӕндагӕй хъуамӕ ма уой. Уыимӕ ма ӕнӕмӕнг люктӕн сӕ алфамблай уа фӕндаг цы ӕрмӕгӕй конд у, уымӕй. Хетӕгкаты Къостайы номыл уынджы хъӕндзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой цалдӕр мӕйы размӕ. Уӕд дзы нӕ уыд къӕйдуртӕ. Ныр ӕппӕт аиппытӕ аиуварс кодтой, фӕлӕ люкты уавӕр раздӕрау у зӕрдӕхсаинаг. 15 года свежая дорога. Железнодорожныйы уынджы ацы аз майы мӕйы дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ атыдтой. Ног фӕндаджы уӕлцъар уый аххосӕй хӕлд ӕрцыд. Хӕтӕлтӕ баивтой, фӕндаг та афтӕмӕй баззад. Абон федтам бирӕ люктӕ, уӕддӕр кӕронмӕ нӕ сарӕзтой. Уӕддӕр сты асфальтӕй бындӕр ӕмӕ дзы ӕрцӕвӕнтӕ рауайы машинӕтӕн. Стӕй мӕнӕ уынӕм, мӕнӕ ахӕм нарушений дӕр скъахтой ног асфальт, ног фӕндаг, цӕмӕй йӕ быны баивой труба, фӕлӕ нырмӕ дӕр фӕстӕмӕ куыд уыди, афтӕ йӕ нӕ сарӕзтой. Ӕмӕ адӕм хъаст кӕнынц, ӕмӕ мах дӕр ой фыссыстӕм. Фӕндӕгты уавӕры фӕдыл цы къуылымпыдзинӕдтӕ ссардтой, уыдоны тыххӕй Мӕздӕджы районы администрацимӕ фӕхабар кӕндзысты. Цыбыр рӕстӕгмӕ аиппытӕ хъуамӕ иуварсгонд ӕрцӕуой. Фӕндӕгты уавӕры тыххӕй фехъусын кӕнын у республикӕйы алы цӕрӕджы бон дӕр. Сӕрмагонд хъусынгӕнинаг бахӕссын хъӕуы Ӕппӕтуӕрӕсеон фронты проект «Карта убитых дорог»-мӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.